le dumedisha ka moka ka leina la Kriste Jesu. Amen. MC be ke shetse ke kwatile. Yes. Ke le tliseditse ngwetsi yo mo botse so. Ha le mphe sebaka sa gore ke le botse ka yena. Ha ke go swaretse. Ke go swaretse. Re le tliseditse Snowy le a se bona le lena ka mahlo. Batho ba moledi re le tliseditse Snowy rena ba ga Matlala. A ke sa le Matlala nna le nna ke lebogareng. Ke Mrs Musala o a bolelang ke nyetswe ke Basotho nna. Ene ke tlo le botsa ka ngwana wa ka o. Ngwano ga o teng mane a leng gona a se gae ke mashimong rena re bapedi a ke roi kwa le sene mireng e re Matlala re tswa Tafelkop. If you know Groblersdal, then you know Mutetema, then you go up to the mountain we are Tafelkop. Ke ngwana wa Tafelkop wa itseba. So re bana ba Tafelkop ke ngwana wa Tafelkop le ge mmagwe le gore o tswa Freede. A ke nyake go lisha ngwanaka. A ke nyake go lisha because mare nke ba le gona unfortunately mmagwe ke nna gona jwale. Ana motswadi o na le papa fela. So ke ngwana wa hlompho Matlamela o mmone a feta strateng sa gabo a ya sekolong Liniere. So ke ba eta pele ka seo, but I know gore o mmone kae ma go mpuditse a sa phela gore re na le mogonyana wa teachere ka molapeng o be a feta strateng sa bo Hani ke mitsa Hani because la Makwena na feta strateng sa bo Makwena a ya sekolong gore ba bona ni jwang ba tle ba tlhalosa nako ya bona e gona mo. Ngwana wa ka o ke ngwana wa hlompho le na bana batho ba mo moledi. Hani a o tlo nyamisha ngwanaka ke khopetse space sa gore ke bolele ka wena. A ke nya go gore ke le Tafelkop ke go ba mpotsa ba re ngwanola wa ga go dira 1 2 3 4 5. No, sa pele monna wa gago ke mokgotsi wa gago, mmatswale wa gago ke mokgotsi wa gago, ratswale a ke mmale ka gore wa mohlompha wa motšhaba swantse gore mo apeele mo direle dijo. And bagotsi a ba be kwa morago, bagotsi a ba be a ke gane bagotsi ba gago ngwanaka, a ke gane bagotsi ba gago, bagotsi ke a ba rata yes le nna ke na le bagotsi nka se ke ka re wena o se ke wa ba le bagotsi, but bagotsi a ba be morago ba bogadi ba gago ba etiše pele ba ga Matlamela ba na le digole ga ke di tsebe o tlo di apeela o tlo di direla ntho nngwe le nngwe ba di dirang.